Yo creí que mi hermano gemelo era mi escudo contra el mundo. Hasta que me clavó el puñal de su silencio en la espalda. En una noche de lluvia torrencial en las Ramblas. Le susurré mi verdad más profunda, que amaba a un hombre. Que mi corazón latía por sombras prohibidas en esta familia de cruces y rosarios. Y él lo guardó no como un secreto sagrado, sino como una bomba de relojería. Ahora, Barcelona me ahoga en su belleza falsa. Y yo soy el hereje que todos juran purgar. Me llamo Miguel. Y si hay algo que he aprendido en estos 32 años de vida en las entrañas de Barcelona, es que la sangre no siempre une, a veces ahoga. Nací en el barrio gótico. En un piso estrecho donde el olor a pan recién horneado de la panadería de abajo se mezclaba con el incienso de las misas dominicales que mi madre nos obligaba a asistir. José y yo éramos como dos caras de una misma moneda, idénticos en el rostro anguloso, en los ojos castaños que heredamos de padre, en esa risa ronca que hacía eco en las callejuelas empedradas. Pero por dentro, éramos fuego y hielo. Él, el devoto, yo, el que dudaba en silencio. Desde niños. José era el favorito. El bueno. Lo llamaban en casa. El que ayudaba a mi padre en la ferretería del Raval. El que memorizaba los salmos sin pestañear. El que cortejaba a las chicas del barrio con esa sonrisa que parecía bendecida por el mismísimo obispo. Yo. En cambio, era el soñador, el que se perdía en los libros de Lorca escondidos bajo el colchón. El que dibujaba rostros masculinos en los márgenes de sus cuadernos de arquitectura. Estudié eso en la universidad. Soñando con diseñar catedrales que no aplastaran el alma. Mi familia era un bastión católico. De esos que ven el pecado en cada sombra. Padre. Con sus manos callosas y su bigote gris. Predicaba la hombría como un deber divino. Un hombre de verdad construye. No sueña con mariconadas. Madre. Con su rosario eterno. Susurraba oraciones por nuestras almas perdidas. Aunque nunca supieron cuán cerca estaba la mía de romperse. Pero José lo sabía. O al menos lo intuía. Éramos gemelos. Compartíamos no solo el útero, sino los pensamientos que flotaban en el aire como humo de cigarrillos compartidos en la azotea. A los 18. En una de esas noches de verano donde el aire de Barcelona huele a mar y a jazmín. Le confesé mi primer beso robado, con un chico del equipo de fútbol del instituto. En el vestuario húmedo y cargado de testosterona. Él no me juzgó. Me abrazó. Fuerte. Como si pudiera transferirme su normalidad. Hermano. Dios nos hizo así, tú para soñar. Yo para protegerte. Me dijo. Y en ese momento, creí que era verdad. Desde entonces, fuimos cómplices en el silencio. Él cubría mis ausencias en las reuniones familiares. Inventaba excusas por mis amigos que nunca aparecían en las fotos de Navidad. Yo, a cambio, lo ayudaba con sus deudas. La ferretería de padre se hundía bajo el peso de la crisis. Y José apostaba en las peleas de gallos clandestinas en el Borne para tapar agujeros. Mi vida amorosa era un laberinto de sombras. En Barcelona, la ciudad de las contradicciones, donde las drag queens bailan en el Prix de l'Eixample y al día siguiente las señoras del mercado de la Boqueria chismorrean sobre esos invertidos. Ser gay era como caminar sobre vidrios rotos. Tuve amantes fugaces, un camarero tatuado en el Born que me dejó moretones y promesas vacías, un profesor de arte en Gracia que me enseñó a amar mi cuerpo pero huyó cuando su esposa olió el perfume masculino en su camisa. Ninguno duró. Porque ninguno conocía a José. Mi ancla. O eso creía.
La presión familiar crecía como una marea. Padre enfermó de repente. Un infarto que lo dejó postrado en el Hospital Clínic. Con tubos serpenteando por su pecho como venas de un dios enfurecido. Madre. Con los ojos hundidos en cuencas de oración. Nos reunió a todos, tíos. Primos. La tía Remedios con su lengua viperina. José. Hijo. Tú eres el fuerte ahora. La ferretería es tuya. Miguel. Bueno. Él ayudará con los papeles. Yo asentí. Tragando el nudo en la garganta. Ayudé. Sí, vendí mi apartamento en el Poble Sec para inyectar liquidez. Renuncié a mi puesto en el estudio de arquitectura para manejar las cuentas. José me lo agradeció con palmadas en la espalda y birras en el bar de la esquina. Pero sus ojos evitaban los míos. Empezó a llegar tarde. Con olor a perfume barato y excusas sobre clientes importantes. Una noche. Después de una cena familiar donde la tía Remedios soltó su veneno, Miguel. ¿Cuándo vas a sentar cabeza? ¿O es que prefieres? Ya sabes. Esas cosas modernas. José me arrastró a las ramblas. La lluvia caía como lágrimas de los gárgolas de la catedral, empapando nuestras camisas hasta la piel. Nos refugiamos en un portal. Bajo el neón parpadeante de un sex shop que anunciaba placer sin pecados. Allí. Con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Le conté todo, no solo mis amores pasados, sino el actual. Se llamaba Alex. Un bailarín de flamenco en el tablao cordobés. Con ojos verdes como el Mediterráneo y una risa que me hacía olvidar las cruces. José. Es él. Lo amo. Pero si la familia se entera. Mi voz se quebró. Y él me abrazó. Su aliento cálido contra mi cuello. No diré nada. Miguel. Somos sangre. Pero. Prométeme que lo mantendrás lejos de aquí. Padre no lo aguantaría. Creí en él. Dios. ¿Cómo creí? Pasaron meses en esa frágil paz. Yo visitaba a Alex en su piso del Hospitalet. Robando horas entre turnos en la ferretería, José manejaba el negocio con mano firme. Cortejando a una novia evangélica llamada Carmen. Que olía a vainilla y promesas de nietos. La familia prosperaba en la superficie, padre salió del hospital. Cojeando pero vivo, madre tejía bufandas para la parroquia. Pero bajo el barniz. Las grietas se ensanchaban. Empecé a notar las miradas de José, no de protección, sino de cálculo. Sus llamadas nocturnas. Pidiendo un poco más de dinero. Hermano. Para salvar el legado. Yo daba. Siempre daba. Porque ¿qué no se hace por el gemelo que guarda tu alma? Una mañana de octubre. Con el sol filtrándose por las persianas del piso familiar como cuchillos de luz. Todo cambió. Entré en la ferretería temprano. Para revisar las cuentas, las deudas se acumulaban como niebla en el puerto. En el despacho trasero. Entre facturas arrugadas y un crucifijo torcido. Encontré el teléfono de José vibrando sobre la mesa. Un mensaje abierto. De un número desconocido, José. El dinero está seguro. Tu secreto con el cura queda enterrado. Gracias por el chivatazo sobre tu hermano. La familia no necesita maricas. Mi mundo se detuvo. El aire se volvió plomo. Y el crucifijo pareció sangrar sombras en la pared. No era solo traición.
Era un pacto con el diablo. El peso de ese mensaje me aplastó como una losa de la Basílica de Santa María del Mar. Me quedé allí, paralizado en el despacho polvoriento, con el olor a metal oxidado y aceite de máquina perforándome las fosas nasales. Barcelona. Afuera, bullía con su caos habitual, el claxon de un taxi en la calle Ferran. El grito de un vendedor de castañadas asadas. El rumor distante del metro L3 traqueteando bajo tierra. Pero dentro de mí, un silencio ensordecedor. ¿Qué secreto con el cura? José. Mi José. El que rezaba el Ave María antes de dormir. ¿Involucrado en algo tan sucio? Y peor, había usado mi confesión. Mi vulnerabilidad. ¿Como moneda de cambio? No confronté. No entonces. Me tragué el veneno. Como siempre había hecho. Regresé al piso. Fingí una sonrisa para madre mientras preparaba la paella dominical, arroz bomba con conejo y azafrán que teñía el aire de oro falso. José llegó tarde. Con el pelo revuelto y una excusa sobre un proveedor en el mercat de Sant Antoni. Cenamos en la mesa de roble que padre talló con sus propias manos, contando anécdotas de la ferretería para disipar las tensiones. Hoy vendimos 3 taladros. Como si el mundo se hubiera vuelto loco por perforar paredes. Bromeó él. Y todos rieron. Incluso yo. Aunque mi risa sonaba como vidrio astillado. Pero las noches se volvieron insomnes. Me tumbaba en mi cama estrecha, escuchando el goteo del grifo en el baño, un ritmo hipnótico que me llevaba de vuelta a la infancia. Cuando José y yo nos acurrucábamos bajo las sábanas para contar estrellas imaginarias en el techo agrietado. Ahora, esas memorias eran puñales. Recordaba cómo, a los 15, me defendió de los matones del colegio que me llamaban maricón por mi forma de caminar, demasiado fluida. Decían. Como si el mar de Barcelona me hubiera marcado con su onda. Él les partió la boca al líder, sangrando él mismo. Y luego me curó los moratones con saliva y promesas. ¿Ves? Nadie te toca mientras yo viva. ¿Dónde estaba ese José ahora? Enterrado bajo capas de hipocresía. Ahogado en deudas que lo obligaban a vender a su propia sangre. Empecé a vigilarlo. Discretamente. Como un arquitecto midiendo grietas en una fachada barroca. Noté las llamadas furtivas en el baño. El modo en que su mirada se desviaba cuando Alex me mandaba un mensaje, te echo de menos. Mi Gaudí loco. Ven a bailar conmigo esta noche. Una vez. Lo seguí hasta el barrio chino, donde las luces de neón parpadean como promesas rotas. Entró en una tasca sórdida. El Raval de los Secretos. Y salió con un sobre abultado. Entregado por un tipo con sotana raída, el cura. Supuse. El mismo que oficiaba misas en la parroquia de Santa Caterina. No escuché la conversación. Pero vi el apretón de manos, codicioso. Como el de un usurero en las novelas de Pérez Galdós. Mi relación con Alex se resquebrajaba bajo el peso de mi silencio. Él era luz pura, moreno. Con el cuerpo esculpido por horas de zapateado. Y un alma que cantaba bulerías incluso en los días grises. Vivíamos en fragmentos robados, cenas en su piso con vistas a la Torre Akbar. Donde el cielo se tiñe de rosa al amanecer, paseos por el Parc de la Ciutadella. Besándonos bajo los plátanos centenarios como si el mundo no existiera. Pero yo llegaba exhausto. Con ojeras como surcos en la tierra seca. Y él lo notaba. Miguel. ¿Qué te pasa? Pareces un fantasma de las Ramblas. Le contaba medias verdades, la ferretería.
La salud de padre. Las presiones familiares. Nunca mencioné a José. No quería manchar nuestra burbuja con esa podredumbre. La familia. Ajena. Apretaba el tornillo. Madre organizó una cena para presentar a Carmen, la novia de José. En el salón abarrotado de iconos religiosos y fotos desvaídas de comuniones. Ella era un sueño evangélico, rubia, con ojos de cordero y un vestido modesto que olía a lavanda. José me ha hablado tanto de ti, Miguel. Dice que eres el alma creativa de la familia. Sonreí, sirviendo vino de Priorat, mientras José asentía con esa falsa modestia. Pero bajo la mesa. Su pie rozó el mío, un gesto de infancia. Un código para estamos bien. Retiré el mío. Y vi el destello de pánico en sus ojos. ¿Sabía que lo sabía? Los días se volvieron un ritual de contención. Trabajaba 14 horas en la ferretería, apilando tornillos y clavos como si cada uno fuera una barrera contra el colapso. Padre. Recuperado pero frágil. Me daba palmadas en la espalda, hijo. Tú y José sois mi orgullo. No como esos degenerados que veo en las noticias. Marchando con banderas arcoíris. Cada palabra era un latigazo. Pero asentía. Porque ¿qué opción tenía? La noche. Solo en mi habitación. Me masturbaba pensando en Alex. En su piel salada. Pero el placer se evaporaba en culpa. ¿Era yo el débil por amar así? ¿O José el monstruo por traicionar por dinero? Una tarde de noviembre. Con el viento del Mistral azotando las persianas. Carmen vino a visitarme sola. Estaba nerviosa. Retorciendo el dobladillo de su falda. Miguel. ¿Puedo contarte algo? José. Ha cambiado. Antes era tan devoto. Pero ahora. Sale mucho. Y hay facturas que no cuadran. Su voz temblaba. Y por un instante. Vi en ella un reflejo de mi propia traición interna. La abracé. Platónico. Y le prometí velar por ella. Pero en ese abrazo. Juré romper el silencio. No por venganza, aún no. Sino por supervivencia. La densa niebla de la traición se espesaba. Y yo. Como un barco en la bahía de Port Bay. Navegaba a ciegas hacia la tormenta. El invierno barcelonés llegó como un ladrón, envolviendo la ciudad en una bruma fría que se colaba por las rendijas de las ventanas góticas. Era diciembre. Y las luces de Navidad parpadeaban en el Passeig de Gracia como estrellas falsas, prometiendo milagros que nunca llegaban. Yo estaba al borde. Un hilo tenso a punto de romperse. Cada mañana. Al mirarme en el espejo empañado del baño, con sus azulejos agrietados como venas varicosas, veía no a Miguel el arquitecto soñador, sino a un impostor ojerosos, con la mandíbula apretada y los labios agrietados por mordidas nocturnas. Alex lo sentía, nuestras llamadas se acortaban. Sus mensajes pasaban de "te adoro". Ven ya, llámame cuando estés listo. ¿Listo para qué? ¿Para arrastrarlo a este pozo de mentiras familiares? La gota que colmó el vaso fue una carta. Llegó un martes. Metida en el buzón del piso como un sobre de veneno lento. Papel amarillento. Sellado con cera roja como en las novelas de intriga de Vázquez Montalbán. Dentro. Una nota manuscrita: José te vendió al padre Morales por 5.000 euros. Tu secreto es su deuda. Si quieres la verdad.
Ven al tablao esta noche. No le digas a nadie. Un amigo. El corazón me martilleó contra las costillas. Y el mundo se inclinó. ¿Un amigo? ¿Quién? Alex trabajaba esa noche en el tablao cordobés, ensayando para la gala navideña. ¿Coincidencia? ¿Fui? Por supuesto que fui. La noche era un manto negro salpicado de farolas anaranjadas. Y el aire olía a castañas asadas y a humo de chimeneas. Caminé por las Ramblas, esquivando turistas con bufandas rojas y verdes, hasta el corazón del barrio gótico. El tablao era un antro mágico, paredes encaladas con azulejos sevillanos. Mesas bajas rodeadas de velas que proyectaban sombras danzantes como almas en pena. Alex estaba en el escenario, zapateando con furia contenida. Su camisa blanca pegada al torso sudado. El pelo negro cayéndole en rizos rebeldes sobre la frente. Lo observé desde las sombras. El estómago revuelto. Cuando terminó, se acercó, besándome en la mejilla con labios calientes. Pensé que no vendrías. ¿Qué pasa? ¿Amor? Pareces un muerto. Le mostré la nota. Sus ojos verdes se ensancharon. Y por un segundo vi miedo, no por él, sino por mí. Miguel. Esto es grave. ¿José? ¿Tu hermano gemelo? Imposible. Pero lo era. Nos sentamos en una mesa apartada, con una botella de manzanilla entre nosotros. Y Alex me obligó a hablar. Todo, la confesión bajo la lluvia. Los mensajes. Las deudas. El cura con sotana raída. Lágrimas calientes rodaron por mis mejillas, mezclándose con el sudor del local. ¿Me ha usado? Alex. Mi propia sangre me ha convertido en sacrificio. Él me tomó la mano. Sus dedos callosos de guitarrista entrelazándose con los míos. Entonces, cortémoslo de raíz. Confrontémoslo. No lo hicimos esa noche. En cambio, nos fuimos a su piso en l'Hospitalet. Un ático diminuto con vistas a las vías del tren, donde el rumor de los Kenboís era como un latido constante. Hicimos el amor con desesperación, cuerpos enredados en sábanas revueltas. Sus gemidos ahogados contra mi cuello. Mis uñas marcando surcos en su espalda como mapas de escape. Al amanecer, con el cielo tiñéndose de lavanda, juramos que no dejaríamos que José nos destruyera. Pero el destino, ese cabrón caprichoso de Barcelona, tenía otros planes. Al día siguiente, la ferretería era un hervidero. Padre había descubierto irregularidades en las cuentas, facturas falsificadas. Envíos fantasma que José había inventado para tapar sus apuestas. Me llamó al despacho. Su rostro enrojecido como el de un toro en la Monumental. Miguel. ¿Sabes algo de esto? Tu hermano. Dios mío. Si es verdad. Negué con la cabeza. El pulso acelerado. Mientras José irrumpía. Pálido como un fantasma de las alcantarillas del Besós. Es mentira. Padre. Alguien me la tiene jurada. Pero sus ojos se clavaron en los míos, acusadores. Suplicantes. Ahí. En ese instante, el turning point me golpeó como un mazazo. No pude contenerme. Padre. No son las apuestas lo peor. José sabe mi secreto.
Lo ha sabido siempre. Y lo ha vendido. Las palabras salieron como un torrente. Imparables. Rompiendo el dique de años de silencio. El aire se espesó. El crucifijo en la pared pareció inclinarse. Padre se llevó la mano al pecho. Jadeando, José balbuceó, mentira. Él está loco. Pero era tarde. Madre. Alertada por el ruido. Entró y vio la verdad en mis ojos, no solo la traición de José, sino mi orientación. Expuesta como una herida abierta. El caos estalló. Padre gritó improperios bíblicos, abominación. ¿Has traído la ira de Dios a esta casa? Madre se persignó, sollozando como si yo hubiera muerto. José intentó mediar. Pero sus mentiras se deshilachaban como un tapiz bajo la lluvia. Huyó al baño, vomitando sus pecados. Mientras yo me quedaba allí, paralizado. El mundo reduciéndose a un zumbido en los oídos. Alex me llamó entonces. Su voz un faro en la tormenta, ven conmigo. Ahora. Corrí, dejando atrás la ferretería como un naufragio. Las calles de Barcelona borrándose en lágrimas. Llegué a su piso destrozado. Un cascarón vacío. Me derrumbé en el suelo, sollozando hasta que no quedó nada. Dolor crudo. Visceral. Como si me hubieran arrancado las entrañas con un destornillador de la ferretería. Luego. El vacío, una parálisis helada. Donde el tiempo se detuvo. Alex me acunó, susurrando flamencos suaves. Pero yo no sentía nada. Solo el eco de la traición. Reverberando en las paredes de mi alma como el taconeo de un zapateado fúnebre. Había tocado fondo. Y desde allí. Solo podía subir. O hundirme para siempre. El clímax no fue un estruendo de truenos sobre el Tibidabo, sino un susurro afilado como una navaja de afeitar en las calles del Gotit. Pasaron 3 días de limbo, yo. Recluido en el piso de Alex. Con las cortinas echadas contra el sol implacable de diciembre que se colaba como un intruso. Barcelona seguía su ritmo indiferente, el mercadillo de Santa Yucia vendiendo belenes y turrones. Las campanas de la catedral tañendo laudes como si nada hubiera cambiado. Pero mi mundo era un desierto de cenizas. No comía, solo bebía café negro. Amargo como la bilis de la traición. Alex me cuidaba con la ternura de un madre gitana, sopas calientes. Masajes en la nuca. Noches en que me cantaba ay. ¿Pena? ¿Penita? Pena hasta que el sueño me arrastraba al olvido. La familia no llamó. Silencio ensordecedor. Peor que los gritos. Imaginaba a madre rezando novenas en la capilla de la Merced. A padre clavando tornillos con furia ciega. A José. ¿Arrepintiéndose? ¿O tejiendo más mentiras? El cuarto mensaje llegó el viernes. De un número bloqueado, la deuda es tuya ahora. Maricón. Paga o el cura habla. Adjunto. Una foto, José y el padre Morales en la tasca del Raval. Cabezas juntas sobre un fajo de billetes. Mi estómago se revolvió. No era solo traición, era extorsión. Un nudo de pecados enredados como las raíces de un olivo centenario. Esa noche. Decidí confrontar. No con rabia, eso sería demasiado fácil. Demasiado catártico para un drama como el nuestro. Sino con la frialdad de quien ha muerto por dentro. Alex insistió en ir conmigo, no solo. Mi amor.
Somos dos contra el mundo. Tomamos el metro hasta el Raval. Apretujados entre borrachos navideños y paquetes de regalos. El vagón oliendo a sudor y pino artificial. La tasca era un agujero negro, mesas pegajosas. Humo de tabaco rancio. Un jukebox escupiendo rumba catalana como un lamento. José estaba allí. Solo en una esquina. Con una copa de orujo frente a él. El rostro demacrado como el de un Cristo de la Semana Santa. Me vio entrar y se levantó de un brinco. Derribando la silla. Miguel. Dios. Hermano. Lo siento. Su voz era un hilo. Quebrada por el alcohol o la culpa, o ambas. Alex se quedó atrás. Vigilante como un halcón. Mientras yo me acercaba. No lo abracé. No grité. Solo saqué la foto del bolsillo y la dejé caer sobre la mesa como una sentencia. Explícame esto. José. Explícame cómo vendiste mi alma por tus gallinas de pelea. Se derrumbó. Palabras tropezando, las deudas lo ahogaban desde la muerte de un tío lejano. Herencia falsa que nunca llegó, el cura. Un viejo conocido de la parroquia. Prestamista disfrazado de santo. Con garras en confesionarios y misas negras. Te usé. Sí. Les dije que eras inestable. Para que no miraran las cuentas. Pero no quise. Lágrimas rodaron por sus mejillas. Idénticas a las mías. ¿No quisiste? Me has expuesto. José. Padre me odia. Madre reza por mi exorcismo. ¿Y tú? Tú eras mi escudo. Mi voz se alzó. Atrayendo miradas de los parroquianos, curiosas. Juzgadoras. Como las de la familia en la cena fatídica. Él se arrodilló entonces. En el suelo sucio de la tasca. Agarrando mis rodillas como un penitente. Perdóname. Miguel. Por Dios. Por nuestra sangre. Te protegeré ahora. Pagaré todo. Pero yo vi la mentira en sus ojos, el mismo cálculo. El miedo a perder su pedestal. Algo se rompió en mí. Definitivo. Me zafé de su agarre. El corazón latiendo con una claridad brutal. No. José. Ya no. Tú elegiste tu camino. Yo elijo el mío. Salí. Dejando atrás su sollozo ahogado en la rumba del jukebox. ¿Fuera? La noche era un bálsamo frío. Alex me esperó. Y nos besamos bajo un farol. Un beso salado de lágrimas y libertad. No era ruidoso. No era épico, era real. Como el roce de dos almas que se reconocen en la oscuridad. Caminamos de vuelta al metro. Mano a mano. Y por primera vez en días. Respiré. El clímax no fue la confrontación. Sino esa elección silenciosa, rechazar el sacrificio eterno. Cortar el cordón umbilical de la culpa familiar. Pero las olas del drama no se calman tan fácil. Al amanecer. Un golpe en la puerta de Alex, padre. Solo. Con el abrigo raído y el rostro surcado de arrugas nuevas. Hijo. Volvamos a casa. Hablemos. Su voz era un puente frágil. Tendido sobre el abismo. Entré en esa habitación improvisada de Hospitalet. Con el tren rugiendo abajo como un veredicto. Y nos sentamos.
No gritó. No maldijo. Solo lloró. Confesando sus propios miedos, un hermano perdido en la posguerra. Como tú. Ahogado en el silencio por amar diferente. Te fallé. Miguel. Como José te falló. Hablamos horas. Desentrañando nudos de generaciones, el catolicismo como armadura contra el franquismo. La hombría como escudo contra la pobreza. Al final. Me abrazó, torpe. Huesudo. Y susurró, sé quién eres. ¿Y te quiero? No perdoné a José esa noche. Pero el clímax había pasado, yo había dicho lo indecible. Rechazado el yugo. Y en ese rechazo. Encontrado mi voz. La resaca del clímax fue un mar en calma engañosa. Donde las corrientes subterráneas aún tiraban con fuerza. Barcelona despertó a una Navidad atípica, niebla marina envolviendo la Sagrada Familia como un sudario. Mercados rebosantes de langostinos y cava. Pero en mi mundo. Los regalos eran fantasmas. Regresé al piso familiar esa Nochebuena. No por debilidad. Sino por un hilo residual de sangre que se negaba a romperse del todo. Madre me recibió con brazos abiertos y ojos hinchados. El rosario colgando como una soga suelta. Hijo mío. Dios perdona todo. Su abrazo olía a potaje de garbanzos y a incienso. Y por un instante. Fui niño de nuevo. Perdido en sus faldas. José no estaba. Había huido 2 días antes. Dejando una nota garabateada, necesito tiempo. Lo arreglo todo. Palabras vacías. Como los cheques sin fondos que había falsificado. Padre y yo compartimos un silencio pesado durante la cena, pavo asado con ciruelas. Turrón de Alicante que se pegaba al paladar como culpa. Hablamos poco. Pero lo esencial, él admitió su ceguera. Yo la mía. La familia es un castillo de naipes. Miguel. José lo derribó. Pero tú. Tú lo reconstruyes diferente. No era perdón pleno. Pero era un comienzo, frágil. Como el Belén que madre armaba cada año en el aparador. Con sus pastores de barro y su estrella de latón. Alex se integró despacio. Como un río que encuentra su cauce. Lo invité a la cena de fin de año. En el piso. Con fuegos artificiales estallando sobre el Montjuic como promesas rotas. Madre lo miró con recelo inicial, tan guapo. Como un torero. Pero su calidez flamenca la derritió, bailó un sardana torpe con ella en la salita. Riendo cuando pisó sus pies. Padre gruñó aprobaciones desde su sillón. Fumando un puro que llenaba el aire de humo aromático. José llamó esa noche. ¿Ebrio? Desde un número desconocido, feliz año. Hermano. Volveré pronto. Colgué sin responder. El precio de su traición empezaba a cobrarse, rumores en el barrio. La ferretería tambaleante. Carmen abandonada con un anillo de compromiso que brillaba como una burla. Los meses de enero y febrero fueron de curación lenta. Como el deshielo en las fuentes de la Plaza Real. Volví al estudio de arquitectura. Diseñando un pabellón para el Pride que integraba elementos góticos con arcoíris sutiles, torres que se entrelazaban como amantes. No como prisiones. Alex y yo nos mudamos a un piso en el Eixample. Con balcón a la diagonal donde plantamos geranios rojos que desafiaban el viento. Nuestras noches eran rituales de intimidad, él cocinando paella negra con tinta de calamar. Yo dibujando su retrato a carboncillo. Capturando la curva de su mandíbula como una catedral inacabada.
Pero el trauma acechaba, pesadillas donde José me vendía en un mercado de esclavos antiguos. O madre me exorcizaba con agua del Llobregat. José reapareció en marzo. Demacrado. Con barba de 3 días y ojos hundidos como pozos. Golpeó la puerta de mis padres una madrugada de lluvia. Empapado como en nuestra confesión fatal. He pagado al cura. Todo. Traía recibos arrugados. Prueba de un préstamo usurero que lo ataba de por vida. Madre lo abrazó. Llorando, padre lo reprendió con voz ronca: hijo. Has cavado tu tumba. Ahora. Cava para salir. Lo visité en su pensión cutre del Parallel. Un tugurio con paredes finas donde se oían los gemidos de los vecinos como ecos de mi propia culpa pasada. Miguel. No era por odio. Era miedo. Miedo a ser como tú, diferente. Expuesto. Su confesión fue cruda: el cura no solo prestaba dinero, sino favores, chismes parroquiales. Influencias en confesiones. José había chivateado mi secreto para comprar silencio sobre sus deudas. Pero el precio lo había devorado. No lo perdoné de inmediato. Le dije: tu traición me mató. José. Pero renacer duele más. Él asintió. Lágrimas surcando su rostro idéntico al mío. Y por primera vez vi al gemelo roto, no el héroe, sino el hombre. Empezó a pagar su deuda literal y figurada, trabajó turnos dobles en la ferretería. Devolviendo cada euro que yo había inyectado, asistió a terapia en el CAS de Sants. Desentrañando su homofobia internalizada, temía ser yo el marica. Miguel. Por cómo te envidiaba tu libertad. Carmen lo dejó. Pero encontró consuelo en un grupo de deudores anónimos, donde confesaba no solo finanzas, sino pecados del alma. Yo. Meanwhile. Florecía en la libertad. El Pride de junio fue mi bautismo, marchamos por las Ramblas. Alex y yo de la mano. Con banderas que ondeaban como velas en la brisa marina. Madre vino. Reticente. Con un pin arcoíris que le regalé, padre se quedó en casa. Pero envió un mensaje, orgulloso. Hijo. La curación no era lineal, días de rabia donde rompía platos contra la pared. Noches de duda donde Alex me calmaba con su guitarra. Pero era real. José pagaba su precio: aislamiento. Deudas eternas. La pérdida de su pedestal. Y yo. Yo vivía auténtico. Sin máscaras. El verano de 2026 llegó a Barcelona como un amante impaciente, calor pegajoso que hacía brillar las baldosas de la Sagrada Familia. Terrazas abarrotas de sangría y risas que ahogaban los ecos del pasado. Habían pasado 7 meses desde la traición. Y la ciudad, con su eterna capacidad de regeneración, como las palmeras que brotan de grietas en el asfalto, parecía haberme devuelto el pulso. Alex y yo habíamos consolidado nuestro hogar en el Eixample, paredes pintadas de azul mediterráneo. Estanterías repletas de Lorca y flamenco magazines. Un gato callejero llamado Gaudí que ronroneaba en el balcón al atardecer. Mi trabajo fluía, el pabellón del Pride se inauguró en julio. Una estructura de vidrio y acero que capturaba la luz como un prisma de identidades fragmentadas pero unidas. La familia. Esa antigua herida. Cicatrizaba con bordes irregulares. Madre visitaba semanalmente. Trayendo empanadas de atún y conversaciones que rozaban lo prohibido: tu Alex es un buen chico. Miguel. Aunque. ¿Cuándo os casáis? En la iglesia. Claro. Reíamos.
Yo corrigiendo suavemente, mamá. El amor no necesita altares. Padre. Más lento en su evolución. Me llamaba para charlas sobre la ferretería, ahora mía. En parte. Con José como socio silente. Había envejecido 10 años en uno. Su bigote grisáceo ahora blanco como la nieve de Montserrat. Pero en sus ojos brillaba una aceptación taciturna, hijo. La vida es como un tornillo, gira a la derecha para apretar. A la izquierda para soltar. Tú soltaste bien. José era el fantasma persistente. Un recordatorio de que la redención no borra las cicatrices. Vivía en un piso modesto del Poblenou. Trabajando de noche en un taller mecánico. Sus manos, idénticas a las mías, ahora manchadas de grasa en vez de deudas. Nos veíamos esporádicamente, cafés en el Born. Donde el sol filtraba a través de las hojas de los plátanos. Y hablábamos no de perdón, sino de supervivencia. Sigo en terapia. Me confesó una tarde. Con una cerveza Estrella en la mano. Allí dicen que mi traición fue proyección, odiaba en ti lo que temía en mí. No era gay, eso lo aclaró. Con una risa amarga. Pero su homofobia era un espejo roto de inseguridades, el miedo al fracaso. A no ser el hombre que padre forjó. Le di una palmada en el hombro. La primera en meses, José. La sangre nos une. No nos define. Vive tu verdad. Sea cual sea. No todo era idílico. Hubo retrocesos, una discusión con Alex sobre mi lealtad residual a la familia. Donde grité que el lazo gemelar era como un tatuaje invisible, una recaída de José. Apostando en un partido del Barça y perdiendo el sueldo de un mes. Lo que lo llevó a mi puerta a medianoche. Sollozando como un niño. Lo ayudé. No por obligación. Sino por elección, un préstamo modesto. Con la condición de que cortara con el cura para siempre. El padre Morales había sido defenestrado, un escándalo parroquial lo sacó a la luz. Con acusaciones de usura y abusos confesionales que salpicaron los periódicos del periódico. Su precio fue la cárcel. Un final poético para el demonio con sotana. En agosto. Bajo un cielo estrellado en la playa de la Barceloneta, arena tibia. Olas lamiendo como lenguas saladas. Alex y yo nos comprometimos. No con anillos de oro. Sino con promesas tatuadas en la piel, un libre en mi antebrazo. Un amor en su pecho. Invitamos a la familia, madre trajo cava. Padre un destornillador grabado para construir sueños. José. Una carta. Hermano. No merezco estar allí. Pero desde lejos. Te bendigo. Sé feliz. Como yo aprendo a serlo. La leyó Alex en voz alta. Su voz ronca quebrándose en la última palabra. Y lloramos. No de dolor. Sino de alivio. Ahora. En septiembre. Camino por las Ramblas al amanecer. Con el sol naciente tiñendo las fachadas de rosa y oro. Gaudí el gato duerme en mi mochila de arquitecto. Y Alex me espera en el estudio con café y besos. La familia no es perfecta, José aún lucha. Madre reza por normalidad. Padre cojea en su orgullo. Pero es mía. Reconstruida en ruinas honestas. He aprendido que el drama no termina en explosiones. Sino en respiraciones profundas, exhalar la traición. Inhalar la verdad. Y la luz que salió no fue venganza, sino claridad. En esta ciudad de contradicciones, donde las gárgolas vigilan secretos eternos, elegí no ser sombra.
Elegí ser luz. Aunque duela. ¿Traicioné yo a la familia al ser yo? ¿O la salvé al romper el silencio? El mar de Barcelona guarda la respuesta. En sus olas que borran y renuevan.